Apa gaé ci ngontak? Cing! Apa gaé ciné? Siap bancing kan? Apa gaé ngegas mainé? Aja apa gaé selemné? Bungut ci ya. Mau mana? Cang tugas é. Guys, laptop baru ci lah. Sorry kan lah. Sorry. Orang kaya. Iya, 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 iya. Terang empuk nih. Baru lah. Terus orang kaya kok ranci banci 3 bulan semuanya kos masih. Ih, cok. Sorry kan lah. Membayar. Sing mungkin. Adi tumben ci lah masuk yang kurang ci lah. Nu ké ngitung kuran. Cara ci cak dua. Kalau titik ci. Cing lemu tuh nah. Wéh, bolot! Muliang iban ci lah. Nyén lah. Pah, lagi tipes. Nuh! Woi. Ada lu nah. Cang mulih lu. Mampis kurang cang. Woi, ci kija-kija ya duanya. Nah, tenang. Nih, jelemané. Kija lain tuh nih, ha? Ngaé tugas, ah. Tugas, ngaé tugas. Tuh, panteng nih, jemuh malu. Pesu ke gayané. Nah! Tugas, ya orang. Mau lah panteng, nah? Losari, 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 dong dinga jani, pengide beliné si duri, bang papa, bang. Kamu apa sih gending? Sing gitu ya. Bolot DJ, orang boleh mah. Bisa aja. Paling langsung mulai nih, meh. Baik, lah, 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 lah. Cek mana? Kéné waké oré. Apa gaé dai dah? Woi! Ah, manting ternyata.